M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mulungu wamphamvu zonse ndi wamuyaya. Lero pa 28 August 2024 lachitatu tabweranso mmawa uno kufuna kuthokoza inu chifukwa cha mphatso ya moyo imene mwatipasa, ndipo tikupemphani kuti nthawi imene mwatipasa yoti gawane mawu anu mutithandize akhazikike mwa ife mawuwo ndipo agwire ntchito yoyenerera. Pamenenso tikukumbukira Augustine Woyera yemwe akutipasa chitsanzo cholimba mtima posiya zinthu zosiyanasiyana zimene simukondwera nazo ndi kumachita kufuna kwanu nthawi zonse. Mudalitse ansembe osiyanasiyana ndi anthu onse amene akukumbukira dzina lawo la Augustine tsiku la lero, kuti akhale zitsanzo zabwino pakati pa anthu anzawo ndi kuchita ntchito zokomera Mulungu nthawi zonse. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba ndi tsopano ndi masiku onse ndi pa nthawi zosatha. Amen. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mawu oyamba akuchokera mkalata yachiwiri ya Paulo Woyera kwa Tesalonika mutu 3 ndime ya 6 mpaka 10 kudzapitiriza ndi ndime ya 16 mpaka 18. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Fortunate Tokosa kuchokera ku Mtendere Parish mu Diocese ya Dedza. Mawu amtengo wabwino akuchokera mtengo wabwino wa Mateyo Woyera mutu 23 ndime ya 27 mpaka 32. Amene akutiwerengera mawu amtengo wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Stephen Likhutcha kuchokera ku St. Ignatius Parish, Malawi Police Headquarters, Area 30 mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu oyamba. Mawu ankalata yachiwiri ya Paulo kwa Atesalonika. Abale, tsopano tikukulamulani m'dzina la Ambuye Yesu Khristu kuti muzipewa abale onse amakhalidwe aulesi, osafuna kusata mwambo umene tidawapatsa. Paja inu nomwe mukuziwa zimene mukuyenera kuchita pofuna kutisanzira. Ife sitidali aulesi pamene tidali pakati panu. Sitidalandire chakudya kwa munthu aliyense osalipira, koma tidagwira ntchito kwambiri usana ndi usiku mpaka kutopa, kuopa kuti tingalemese wina aliyense mwa inu. Sitidachitetu zimenezi chifukwa choti tilibe mphamvu zopemphera chithandizo kwa inu, koma tinkafuna kukhala chitsanzo choti muzichisanzira. Paja nthawi imene tidali nanu pamodzi, tidakulamulani kuti munthu osafuna kugwira ntchito asadyenso. Ambuye eni yake mtendere amene akupatseni mtenderewo nthawi zonse mwa njira iliyonse. Ambuye akhale ndinu nonse. Ndi dzanja langa ndikulemba mawu awa. Moni, ndine Paulo. Mawuwa ndi chizindikiro changa mkalata iliyonse. Ndimalemba motero. Ambuye athu Yesu Khristu akukomereni mtima nonse. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mthenga wabwino monga adalembera Mateyo Woyera mutu 23 kuyambira ndime ya 27 kulekeza ya 32. Pa nthawi yomweyo Yesu adati, muli ndi tsoka inu aphunzitsi amalamulo ndi Afarisi, anthu achiphamaso. Muli ngati manda opaka njereza, amene amaoneka kukongola kunja, pamene mkati mwake modzaza ndi mafupa a anthu akufa ndi zowola zina zilizonse. Inunso muli chimodzimodzi pamaso pa anthu, mumaoneka olungama, pamene mkati mwanu modzaza ndi chiphamaso ndi zoyipa zina. Muli ndi tsoka inu aphunzitsi amalamulo ndi Afarisi, anthu achiphamaso. Mumakonza bwino manda aneneri ndipo mumakongolesa ziliza za anthu olungama. Ndiye mumati,
tikadakhala ndi moyo pa nthawi ya makolo athu aja, sibwenzi ife titawapha nawo aneneriwo ayi, koma potero mukuvomera nokha kuti ndinu zidzukulu za anthu amene adapha aneneriwo. Chabwino tsono isirizeni ntchitoyo imene makolo anu aja adayamba. Mthenga wa Ambuye. Abale ndi alongo okondeka, lero lachitatu pa 28 August 2024 tafuna kuti timvenso mawu a Mulungu amene watipatsa tsiku la lero. Poyambirira penipeni ndi tsiku limene tikukumbukira Augustine Woyera, St. Augustine of Hippo, amene kudzera mapemphero amayi ake Monica Woyera muchatinanenera dzulo pa 27 August kuti ndi amene anali kupemphera kuti mwana wake atembenuke. Inakwana nthawi mwanayu amene anali wophunzira kwambiri, a graduate komanso a doctor, anatembenuka, anakabatizidwa, anapita ku seminari, anakhala wansembe, anagwira ntchito ya unsembe yake bwino, anazozedwa kukhala bishop, ndipo ndi doctor wa mumpingo, mphunzitsi wamkulu wa mumpingo, anatembenuka. Tikuyambira nkhani ya Augustine, tifanira kuti tifuna tikumbutsane kuti pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku, nthawi zina ngati anthu timatengeka ndi kumachita zinthu zolakwika, ndi kumaganiza kuti ndi zinthu zabwino. Timakhala tikunyadira kumapanga machimo osiyanasiyana, zinthu zoyipa zosiyanasiyana, ndi kumaganiza kuti ndife anthu opambana. We become proud of the things we are supposed to be ashamed of, not knowing kuna kuti zimenezozo si zinthu zabwino pamaso pa Ambuye Mulungu. Lero kudzera mwa Augustine Woyera tikupemphedwa kuti we should be able to reach our turning point and to say enough is enough, and for us to start anew, to be renewed and be all right and upright before the Lord God. Kunena kuti titazindikira kuti zoyipazi tazipanga kokwanira, tikuyenera kuzisiya ndi kunyamula njira ya Ambuye Mulungu, ndi kunyamula njira ya Yesu Khristu. Nthawi zina sitisowa kunena kuti anthu ena achite kutiuza ayi. Tikaona zochitika za dziko lino lapansi, tokha tikuyenera kuzindikira kuti ife ndife ana a Mulungu, tikuchokera kwa Ambuye Mulungu, ndipo sitikusowa kuti tizipanga zinthu zosemphana ndi kufuna kwa Ambuye Mulungu. Nthawi ina iliyonse Mulungu angati kuti titana tibwerere kwa Iye, atipeze tikuchita zinthu zonkomera Iye, atipeze tikuchita zinthu zonkomera Ambuye Yesu. Poteropo tikuyenera ife kulapa mwansangasanga ndi kubwerera kwa Iye. Augustine Woyera atazindikira kunena kuti ayi, moyo wake ndi osankomera Mulungu, moyo wake ndi ochititsa manyazi, anamva kupempha kwa mayi ake, anamva kupempha kwa ansembe osiyanasiyana, komanso kwa episkopi Ambuye Ambrosio, kunena kuti akuyenera kutembenuka iye uja ndi kubatizidwa ndi kukhala Mkhristu olimbikira, mpaka namene anazafika kukhala wansembe komanso bishopu odalirika chigawo chakumpoto kuno ku Africa. Kodi inu zimene mmachita zija, zimene timachita zija, a turning point yathu ifika liti yonena kuti titembenuke ndi kumachita zimene Mulungu akufuna? Augustine Woyera akutionetsa njira. Iyeyi muchananena dzulo pang'ono pokha, ndi uja nkanena kuti ine pa moyo wanga wa tsiku ndi tsiku, machimo onse amene ndinkachitacha, zonse zimene ndinkakhumbakhumba zicha kumazichita njira zosiyanasiyana, zimene sizimasangalatsa makolo anga komanso sizimasangalatsa Mulungu, ndimasakasaka chimwemwe, ndimasakasaka ufulu, ndimasakasaka mtendere, ndimasakasaka chisangalalo. Koma lero ndazindikira kuti chimwemwe chenicheni, ufulu weniweni, mtendere weniweni, komanso chisangalalo chenicheni chimapezeka mwa Ambuye Mulungu. Ndipo mitima yathu sizakhazikika ngati ifeyo sitikhazikika mwa Mulungu. Ndi mwa Mulungu yekha mmene ife tizapeze mtendere weniweni, ndi mwa Mulungu yekha mmene ife tizapeze ufulu weniweni, ndi mwa Mulungu yekha momwe tizapeze chisangalalo chenicheni komanso chimwemwe chenicheni. Tiyeni pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku tipange zinthu zonkomera Mulungu, tipange zinthu zonkomera Ambuye Yesu, kuti ife tikhale okhazikika mwa Mulungu komanso mwa Ambuye Yesu. Kuchokera mmawu athu oyamba tsiku la lero, Paulo akupitiriza kuwalangizabe anthu aku Tesalonika. Akuwawuza kuti asalolere ziphunzitso zoyipa pakati pawo, ziphunzitso zimene zinawononga moyo wa Augustine, asazilolere, chifukwa iwo ndi anthu onena kuti aphunzitsidwa, alalikiridwa, ndipo moyo wawo wayamba kumkomera Mulungu. Choncho asalolere china chilichonse chiphunzitso choyipa kuti chiwononge moyo wawo wauzimu, moyo wawo wabwino umene awuyamba tsopano mwa Ambuye Mulungu. Ndipo akuwawuza kuti anthu amene akubweretsa ziphunzitso zonena kuti mukhale anthu aulesi musamagwire ntchito chifukwa dziko litha posachedwapa, anthu angati amene wawa asamvere
ndi anthu owononga. Ndipo Paulo akuwauza kuti muphunzire kuchokera kwa ife. Mmene tinali pakati panu, ineyo Silivano ndi Timoteyo, tinali tikugwira ntchito zosiyanasiyana kuti ife tipeze ndalama zodzidyetsera tokha. Sanalemeretse wina aliyense kapena kukapempha wina aliyense kuti awathandize ayi. Ndipo akunena kuti mphamvu zopemphera anali nazo, koma they didn't want to labor or to burden anybody else from their region. Kuna kuti anthu azapasa chakudya. Koma iwo anapereka chitsanzo kuna kuti timapeza zonse pamene ife tikugwira ntchito, tikulimbira kugwira ntchito mu njira zosiyanasiyana. Ndipo akuwauza kuna kuti amene sakugwira ntchito, langizo limene anawapasa ndilona kuti asampase chakudya, kuti iye uja akakhala wamva njala ayambe kutakataka ndi kuyamba kugwira ntchito. Lero pali anthu ena pakati pathu, ndife aulesi, sitimafuna kugwira ntchito. Mwina amapezeka pabanja bambo ndolimbikira kwambiri mayi ndi waulesi, kapena mwina amapezeka kuna kuti mayi ndolimbikira kwambiri bambo ndi waulesi, makolo ndolimbikira kwambiri ana ndi aulesi. Tonsefe tikuyenera kulimbikira kuna kuti zinthu zathu zosiyanasiyana zithe kuyenda bwino pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. I'm telling you kuti tinakhala kuna kuti tonsefe tikulimbikira kugwira ntchito mu njira zosiyanasiyana. Sibwezi anthu ena akuvutisa anzawo, kuna kuti anthu ena azikhala pampanipani, kuna kuti iwo aja azipanga firo azife, kuna kuti akalephera kuwathandiza anthu ena aja akuchimwa. Ayi, tonsefe tili ndi mphamvu zosiyanasiyana zogwirira ntchito. Pakati panopa anthu ena ambakale kusosa, ena angokhala. Anthu ena akusakasaka minda kuna kuti ayambe kulima, ena angokhala. Anthu ena ndalama ali nazo zona angathe kuzigwiritsa ntchito kuna kuti mwina apeze kati madimba azilima chimanga ka tomato kachani, koma ndalama zonse kuzigwiritsa ntchito njira ngati imeneyoyo. Nthawi yokolola ikakwana, iwo aja akhala kumva njala aziyang'ana anzawo, azipempha anzawo chithandizo. Zochitika ndi zambirimbiri. Tingathe kupanga zinthu zambirimbiri zotibweresera ifeyo ndalama zona kuti zithandize pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. We should never become a burden, a parasite to some other people who are working very hard. Ifeyo tisakhale chipinjo kwa anthu amene amalimbikira ntchito. Pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku tikonde kugwira ntchito kuti tizithandize pa moyo wathu mu zinthu zimene ife timazisowa. Tisakhale nthawi ina iliyonse kuyang'ana anthu ena kuti atithandize, kuyang'ana anthu ena kuti atithandize. Choncho ngakhale ife ansembe, ngakhale ife asisteri, ife amene tili atsogoleri osiyanasiyana ka kumpingo kakutiko, let us work hard, let us be diligent. Kunena kuti anthu aziona kuti koma munthu yemwe yekha amalimbikira kugwira ntchito. Kandi nkhuku tiwete, kandi zinziri tiweteni, kandi nkhunda, kandi zichani tiweteni, kandi kulima kabichi, kulima tomato, kulima chimanga, kandi soya, kandi foja, kandi china chilichonse chimene tiona kuti kandi nyemba, zimene zote tilimeni. Chifukwa ndi zinthu zimene zingathe kupangisa moyo wathu pano pa dziko lapansi ukhale wabwino, komanso tisakhale chitonzo kwa anthu ena, chifukwa moyo wathu ndongokhalira kupempha. Paulo Woyera akunena, let us work hard. Tikhale anthu ogwira ntchito, ndipo osagwira ntchito asadye. When we suffer, just because we do not work hard, we are reaping the results of our own laziness. Choncho ife tikuyenera kukhala anthu olimbikira kugwira ntchito. Augustine Woyera amene tikumunenayo, atakhala bishop anagwira ntchito yotamandika, andi analemba zinthu zosiyanasiyana zimene mpingo umakhala ukugwiritsabe ntchito mpaka napano. Iye ndikukhulupirira kuna kuti ankakhala masana komanso usiku akulemba zinthu zosiyanasiyana kuganiza kuna kuti kodi chiphunzitso ichi zokhudzana ndi masakramenti anthu kuti azimvese motani, nanga zokhudzana ndi kuuka kwa akufa anthu azimvese motani, nanga zokhudzana ndi za amayi Mariya kuti anthu azimvese motani, nanga zokhudzana ndi kuti Mulungu ndi mmodzi yekha koma mwa iye muli eni atatu anthu azimvese motani. Anakhala pansi kulemba matreatise ambirimbiri osiyanasiyana amene munthu ukamawerenga umadziwa kuna kuti koma munthu uyu ankaganiza. He worked very hard. How about us? Ambuye Yesu muthenga wabwino akutiuza, akudana ndi moyo wachiphamaso, ndipo akunena kuti muli ndi tsoka inu Afarisi komanso aphunzitsi amalamulo a Mose. Chifukwa chani? Akupereka chitsanzo chonena kuti ali ngati manda amene amakongoletsedwa kunja, koma mkatimo muli zinthu zoyipa, mkatimo muli mafupa okhaokha, mkatimo muli zinthu zonunka. So you can imagine kunena kuti Ambuye Yesu azitiuza ifeyo momwe tilili ife ngati akhristu a tsiku la lero, kaya ansembe, ka asisteri, ka agrupa, kapena anthu ena osiyanasiyana, kunena kuti inuyo muli ngati manda amene angokongoletsedwa kunjako. Anthu akamaona they are being attracted, koma mkatimo muli zinthu zowola. Chikhristu chathu ambiri mwa ife lero chili choncho. Ndife okongola kunjako, ndife oneka bwino kunjako, koma mkatimo muli zinthu zowola.
chimene Ambuye Yesu akunena pano si Afarisi anthawi imeneyo ayi, si asogoleri amalamulo a Mose anthawi imeneyo ayi. He's talking about us today. Ifeyo akhristu asiku la lelolo, asogoleri a lelolo, amene timakonda kupemphera lelolo, onena kuti timabwera kutchalichi kuzapemphera koma tikuwapangira nkhanza anzathu, kuwapangira nkhanza ana athu, nkhanza amuna athu, nkhanza akazi athu. Tili ndi maudindo osiyanasiyana kumpingo kapena kuboma kapena m'mamizi mwathumu, maudindo osiyanasiyana amene anthu amatipasa ulemu. Koma chikhalirecho, what we actually do tikakhala pamaso pa anzathu ndi zinthu zosemphana ndi udindo umene tili nawo kapena chikhristu chimene ifeyo tili nacho. Ambuye Yesu akufuna kuti pakhale correspondence, pakhale kugwirizana ndithu, telling, pakhale ndithu kumvetsesana bwinobwino, kuna kuti pakati pa zimene ifeyo tili ndi zimene ifeyo tikuchita pakhale zinthu zogwirizana. That kind of tale ndimene Ambuye Yesu akuifuna. Choncho ngati zimene tingakwanirise sitikhalanso anthu achiphamaso. Koma ngati tikupanga zinthu zina pamaso pa anthu ena ndimaona kuti ndi picture yakuti, koma kumbaliku tilinso ndi picture so ina, zimenezo Ambuye Yesu sakukondwera nazo, zimenezo Mulungu sakukondwera nazo. Anthu akamatilemekeza ngati banja, bambo ndi mayi X, akamatilemekeza ngati ansembe, akamatilemekeza ngati assistant, akamatilemekeza ngati bishop, akamatilemekeza ngati amfumu, akamatilemekeza ngati anduna kapena MP kapena akansala, ulemerero umene umabwera kwa ife uja ugwirizane ndi ntchito zimene tikuzichita m'makomo mwathu pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Ngati tikulephera kutero, Ambuye Yesu akunena kuti tili ndi tsoka. Tiyeni tipemphere tsiku la lero pamenenso tikukumbukira Augustine Woyera kuti moyo wathu ukhale wotembenuka, osinthika ngati momwe Augustine Woyera anachitira ndikuyamba kuchita zinthu za Mulungu. Nthawi ina iliyonse zinthu zonkomera Mulungu. Let have I known that your will is established forever. I was looking for joy, for peace, for happiness, and also for freedom. But now I have realized that the true joy, freedom, happiness, and also peace is found in you, O Lord. Our hearts are restless until they rest in you, O Lord. Awa ndi mawu a St. Augustine of Hippo, pamene anazindikira kuti zina zonse zimangonchedwesa, moyo wawo chimwenso mkangonchedwesa, chimwemwe chenicheni, kukondwa kwenikweni, ufulu weniweni ndi mtendere weniweni umapezeka mwa Mulungu. Ndipo mitima yathu sizakhazikika, pokhapokha itakhazikika mwa Mulungu. Tipemphere. Mulungu wamphamvu zonse ndi wamuyaya, zomwe kwambiri chifukwa cha mawu amene mwatipasa lero, komanso chitsanzo chokoma chimene mwationetsa tsiku la lero cha Augustine Woyera. Tikupemphani mukhale nafe, mupitirize kutiyang'anira ndi mawu anu, kutisogolera ndi mawu anu, kutiunikira ndi mawu anu, kuti nthawi zonse tizichita kufuna kwanu. Mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Amen. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikufuna ndafunire zabwino ansembe osiyanasiyana amene dzina lawo ndi lawo Augustine, Father Augustine Ricardo, my friend, kumene muliko mukugwira ntchito zosiyanasiyana za boma ziyende bwino. Father Augustine Kadzilawa, my classmate, amene tinazozedwa chaka chimodzi, tikufuninanso zabwino zonse. Father Augustine Kaliu uko kumaphunziro anu amene mukupanga ku Italy, tikufuninanso zabwino zonse. Father Augustine Matola, amene ali ku Kapili Parish, tikufuninanso zabwino zonse pa ntchito yonse imene mukuyigwira. Augustine Kanyendula, Augustine Mulomole, Augustine Chiumya, nonse amene muli mwa Augustine tikufunira zabwino zonse. Komanso azimayi athu onse Augusta tikuwafuninanso zabwino zonse pamene tsiku la lero mupanga chaka chanu. Zomwe kwambiri.